Assalamualaikum, hello guys. Di video kali ini aku akan membuat konektor masker rajut. Nah, ini tuh ada contoh konektor masker rajut yang sudah jadi. Nanti kita akan membuat konektor masker rajut dengan motif seperti ini. Langsung saja saya tunjukkan alat dan bahannya. Yang pertama bahannya ada benang dengan merek Polycherry warna marun, lalu kancing warna marun, dan langsung alatnya yaitu ada korek api untuk memotong, gunting, lalu jarum, dan hakpen nomor 3 dan 4. Tahap pertama kita akan membuat slip knot. Nah, sebelumnya kita akan menyisakan benang untuk memasang kancing. Langsung saja kita praktek. Hakpen nomor 3 dimasukkan ke dalam lubang. Lalu tarik benang yang panjang untuk membuat rantai. Kita akan membuat 7 rantai. 1 2 3 4 5 6 7. Nah, rantai tersebut untuk akan membuat motif. Lalu ujung rantai nomor 7 dimasukkan ke dalam rantai nomor 1. Seperti itu. Kemudian kita tarik untuk membuat slip knot. Nah, jadi seperti ini. Ya. Setelah kita membuat slip knot, lalu kita akan membuat motif. Nah, yang pertama, kita ambil benang. Lalu masukkan benang tersebut ke dalam lubang. Lalu ambil benang lagi dan tarik. Lakukan sebanyak 5 kali. 1 2 3 4 5. Lalu tarik benang untuk membuat kunci. Nah, kalau sudah seperti itu, langsung saja kita membuat slip knot. Kita lakukan langkah tersebut berulang kali sampai panjang yang diinginkan. Nah, kita akan membuat motif selanjutnya. Kita ambil benang, lalu masukkan ke dalam lubang, lalu tarik lagi. 1 2 3 4 5. Lalu ambil benang kembali untuk membuat kunci. Nah, setelah dikunci kita membuat slip knot lagi. Dan lakukan langkah tersebut sebanyak yang diinginkan.
Setelah membentuk 19 sebanyak 19, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Oh, ternyata kurang 1, guys. Nah, ini tuh kita akan membuat yang terakhir. Setelah motif jadi dan sudah terkunci, lalu kita akan membuat 2 rantai. 1, 2. Langkah kedua, kita akan membuat double crochet. Caranya seperti ini. Kita ambil benang, lalu masukkan ke dalam lubang. Lalu kita ambil benang, masukkan. Nah, di dalam hakpen terdapat 3 benang. Lalu kita ambil benang, tarik, masukkan benang tersebut ke dalam benang nomor 1 dan 2. Nah, sisanya ada 2. Lalu kita ambil lagi, masukkan untuk mengunci. Nah, kemudian kita lakukan cara seperti ini lagi. Sampai memutar motif. Kita sudah sampai ujung dan hasilnya seperti ini. Lalu kita akan membuat slip knot baru di ujung rantai nomor 1. Kita tarik dan sisakan untuk memasang kancing. Lalu kita potong benang. Kira-kira saja ya panjangnya. Seperti ini. Selanjutnya kita akan memasang kancing. Siapkan kancing warna marun ya. Nah, masukkan ujung benang ke dalam jarum. Setelah benang masuk ke dalam jarum, lalu kita langsung saja ya ke prosesnya. Kita jahit sampai kencang. Lalu kita kunci. Kemudian kita potong benang. Lalu bakar agar rapi ya. Lakukan tahap pemasangan kancing seperti langkah seperti itu.
sudah jadi guys. Ini hasilnya, hasil akhirnya. Detail motifnya. Gampang kan guys? Terima kasih sudah menonton video saya. Sampai jumpa.